Sega. Jaa, let's start it. Let's get it on. Jaa, kas tuleb nuga esimesena? Ei tulegi. Aa, ei tule või? Ei tule, jah. Okei, kohe alustavad. No, parem ongi. Nii. Jaa. Tuleb siit mingi... Jaa, esimene round on vist alanud ja olemegi alustanud vist see side-field. Tuleb midagi mingi huvitav taktika siin. 3A2B situatsioon, aga kuigi omal suunaga siis B suunda, siis väga kiire nii-öelda switch B-se meie poolt. Ja Miracle üritab siin USB-ga midagi läbi, aga ei õnnestu. Swampi poolt väga ilus USB-frag. Aga terroristid jällegi teevad crossfire. Ja see on natukene halb. Ja Swampile sai saatus liikuks siis see selga tulek. Velsi poolt siis enemi meeskonnast, et 0-1 siis hetke seisuga Statics tiimi kasuks. Aga mis seal ikka, pistol roundidega alati lähegi võibolla nii hästi neil. Mõtki nad ei olegi pistol roundi kangelased. Jälle tuleb mingi huvitav taktika neil. Praegu ma vaatan enemil ostsid kolm mängijat. Kas mul on... Ei ole. No mulle tundus ka korra. Siin on praegu mingi server side mingi probleem, et mehed uisutavad. Jah. Nad nagu reaalselt uisutavad. Okei, mäng hakkist võiksid toogu tagasi võtma. Nüüd juba kõnnivad. Nagu slaidis minu pildis veel, okei. Nüüd kõnnivad. On väga hea. Andersoni poolt ilus frag, EG eemaldati. Kuid... Miski pärast siis eed on suke relv, mille vastu väga vist ei saa. Jaa, tiglaaga ilus frag. Desertiga ilusti just... Ja kas teema teku ära isegi? Ilus frag. Kui nad praegu Velsi kätte saaksid kenasti NMS-i... NMS-i... No Velsi kätte saaksid, siis saaks... NMS on kerge. Aga meil juba üks lahkus millegi pärast. Tundub, et Reconnectist tundub, et see ESL-i Connecti proge ei ole väga töökorras. Mõlemal enemil kolm elu hetkel. Swampi saja vastu, kui nad teda crossfirema peaksid, siis see läheb päris suureks saataslikuks probleemiks. Et hetkel siis jääb meil ainult sõrmi ristata ja loota, et Swamp sellest situatsioonist eruselt välja tuleb. Esimene on eemaldatud Velsi, kes eelmisel raundil väga kõvasti haiget tegi. Aga ikkagi eemaldas kajuks Swampi. 2-0 enemi kasuks. Väga millegi pärast läks üks spekki. Millegi pärast üks mängid joinis ja nüüd sai kiki serverilt. 4-5 nüüd. Mis see lõpp? Hetki seisuga peaks mõelts nagu pausile minema sellepärast, et üks mängi on puudu. Ja Hoax on tagasi meie seas. Aga terroristil. Aga terroristil kogemata. Ta joinis olas see meeskond. Ma ei tea, kuidas neil nüüd see botiga süsteem on. Kas nüüd bot saveib neil neid raunde või ei saveib? Ei oska kommenteerida. Ühesõnaga, Hoax on õiges meeskonnas tagasi. Hetki seisuga. Võtavad eko. Väga kõva eko teevad. Oi jaa, ilus. Puhas eko. 4-5 situatsioonis, 2-1 ja infrag hakkab vaikselt ennast esile tagasi tooma. Jah. Hetke seisuga siis mänge, keda me väga kõva ootasime, Anderson Edvallor, siis on hetke seisuga meeskond eest vedamas. Main Garry. Seisuga 4-0-2 ja esimese MVP-ga siis eelmise roundi tõttu. Väga huvitavad sõnad tulevad seal chatist, mida ma ise ausult öeldes välja ei loe. Ma miski pärast kaldun arvamust, kus tegemist on Poola või Vene vastastega. Ja Hoax päris hoos Andersoniga koos suutsid eemaldada neli vastast. Ja pommikandja on Ekol. Aga suutsi ühe võtta. Ja kuidas võimalik on kestama? Ta üritab puuriida juures kuidagi seda tagasi hoida.
Ta flashitakse igast võimalikust nurgast. See on nuga. Faker üritas teha nuga anda Miracle samuti. Ai. Ja lõppude lõpuks otsustas ilmaga maha võtta. Väga ilus 2-2 see hetkeseisuga. Ja terroristid otsustasid siis nüüd viienda roundi alguseks siis vähe raha hoida, et endale siis üks sniper, kaks sniper riflit ja kolm riflit siis endale soetada. Double scope. Double scope, nagu öeldakse, jah. Hetkeseisuga infragi poolel ühtegi skoopi ei ole, kuid ma siiski usun, et kuna nähtavasti Swamp ja Fate minu alust olid stakkaadega väga tugevatel eksponaatidele näha, siis nii mõndadel roundidel siis loodetavasti aga arakaad toovad meile selle roundi võidu. Sai leeksjate enda lõu. Ja Fakeswag on eemaldatud sellelt roundilt saadeti puhkama. Jah. Ja tundub, et tuleb PS Plantist. Jah. Hetke seisuga Swamp väga madalate elupunktide peal. See ole just väga hea näitaja meile jaoks. Oi, ilus praegs vähemalt. Ilus miinus Ruinsist. Poom on küll PS maa situatsiooniks siis. Oi, ka teine. Aga suudab 16 eluga kahes juba teha. Miinus 2 on hetkel väga hea näitaja 16 elu. Ja nad võtavad B-side uuesti üle. Ja võtsid. Ja B-side on üle võtud. 3-2. Aga pommi. Ah, leiavad ikka. Ai, nad üritasid vist relvi vahetada. See tavaline hakkab ole piisavalt ilus hoogs jaoks ja ta peab siiski selle musta red line'i võtma sealt põrandama. Jah. Ja näha, et mehed tulid sellest esimesest kahest kaotatud roundist ilusti välja võitjatena. Anderson seni 2 MVP ja Miracle 1 MVP-ga. Ja koos siis vaikselt seda koori meie jaoks paremaks tegemas. Rage, kuidas sulle seni tundub nende taktika, nende hoiak, nende käitumine mänguse sees? Huvitav. Pingelaseks läheb siin vaikselt. Ja räägid. Ma kipun kalduma, et see jääbki vist sinna 8-7 või 9-6 kanti see mäng. Noem. Aga mina seda, mis vahepeal, kui ma siin seda mula siin teie nilastasin, me jõudsid juba meie mehed roundi võtta, 4-2. Jah. Mina küll spekteitisin väga õnnetult hoaxi, kes absoluutselt mitte midagi ei pidanud seda tegema. Seega võibolla sünkroniseeriks autodirektori peale. Jah, mina igal juhul olen juba. Ja keda te hetkel spekteidite? Hoax. Hoaxe, master. Masters. Okei, nüüd oleme kõik samal lainel. Hetkel sisuga siis nagu näha, terroristid teevad 2A3B splitti vist, kuna ma kardan, et seal trampilt ei lähegi B-sse. Üks saadeti B toatama. Aga nüüd on CT-d ka. Second midist AMI ja CT-d on kästi tagasi tõmbunud. Nad on hakkanud saite hoidma sellepärast, et neil on juba kahe raundine eduma ees ja mille pärast nad peaksid siis nii-öelda pushima, kuna nad said aru, et nad ju mõningad raundid ju siin peale surusid. Aga kas see taktikaga toimib? No ma usun sellepärast, et aegu mängib ju counter-terroristide kasuks. No seda aegu. Hetke seisnud siis meie kasuks, jah. Mastas on Ekol isegi. Tundub, et jah, ta on oma C-setile vist ruuks jäänud. Aga C-setiga saab tugevalt valu teha ja ma nägin, et midis käib kohe mingi action. Ja see on A-bussist. A-bussist. Swampi hetkel jälgin. Ehkki lähevad CTB. Ja Balkanilt spotit enemy, kes sai natukene hitti, kuid jäi sinna nii-öelda paarikümne elupunkti peale. Ja võeti maha. Arsist spotit järgmine. Järgmine võetab. Ai, Artsi ei ainult 49 elu. Hetkel library näitab ohtu, sellepärast, et neil on 2 AVP-d ja 1 AK. Nendest 2 on juba eemaldatud ja AK nains on elus 3 mängi vastuses. Et hetkeseisuga pomm on hädas, kuna 4 sekundit on kella peal ja järgmine round infragi kasuks. Ehk siis kellad. Kellad. 5-2 infragi sportsi kasuks. Fakeswag vist oli sunnitud täägi eemaldama, kuna tundub, et ta nimi venis väga pikaks.
hetkeseisuga ma vaatan, et Miracle ja Andresson on sellised tugevad eestvedajad, vähemalt Infernos. Võibolla teistes mõppides on neil strateegia võibolla üldse teine. Et hetkeseisuga, nii palju kui ma näen, nad üritavad üsna sarnast sete saidi hoida. Hoides siis kolme mehega aad kahte neist hoides miidisi ühti nagu pitis. Ja siis kahte huvitav. Banaanis ühte vahel siis saidis, vahel banaanis nagu auto või siis traileri juures. Hetkel nüüd pussiti küll auto maha. Huvitav on muidugi see, veidi hädas. Et CT-d kuidagi pussivad väga palju. Huvitav taktika, aga toidab. Nad on truuksenud enda nii-öelda teadmiste raskustele. See smokeshot oleks olnud praegu väga hullult nii-öelda auku tekitav, ütleme, meie meeskonnale, sellepärast, et kuna ta alguses Anderson terroristi ei märganud selles smoke'i sees, siis tema eemaldamisel oleksime jälle ühes terrorist ilma jäänud. Aga tundub, et enemi meeskond läheb neljake sekole. Ja üks läheb AK. Siis ühe AK. Üritavad seda. Ja ainus inimene, kes ka endal Kevlari ostis üldse. Või noh, armori siis. Ja see on kohe maas. Ja inimene, kes suhteliselt suure pai tegi, ka kohe eemaldati. Velsi üritab majast hästi vaikselt sneakida, smokeis ei märka küll infragi mängijat. Hoax küll, aga pussib koos Andersoniga second midi peale. Boostivad trailerit, märkavad. Ja järgmine maas. NMS märgatud pomm sekundisse maha. Samal ajal kui Miracle wanderdab rampi. Ja enne seekord see nii-öelda Almighty Z-Z vist võitu koju ei toonud sellel korral. 7-2 siis meie kasuks. Ja, üks terve. Väga huvitavalt, kus juurest pussivad. Nad ei lähe nagu väga kaugele. Samas nad lähevad nii kaugele, et enne me jookseks praktiliselt sülla. Et nad saavad paar miinust. Jah, nad saavad nagu paar miinust. Nad tõmbavad natukene tagasi. Ja enemi on nagu forced, need nagu tunnevad, et nad peavad minema peale sellepärast, et seal oli ju enemi. Ja nad lähevad sinna lootusega, et nad saavad nad kasvõi ühe kaks miinust. Ja selle ajaga suudavad nad kuidagi ennast nagu kombineerida sinna ümber. Et siis nagu elimineerida need vastased. Aga hetkel Mastas üritab second midist tulla välja. Aga ei õnnestu. Aga fake swagi AWP reaktsioon oli natukene kiirem kui selle mehe liigutada. Ja kas võtab killi äkki? Ja ei tulnud nadega fräägi, ei tulnud veel nadega. ZX-team. Ja tuli vastased, et ZX-team on väga tugevak kompeerti praeguse seisuga. Aga pomm on enam ei ole meie käes. Hetke seisuga veel natukene ohtlik situatsioon. Ja AWP-ga eemaldati ka Anderson, kes on üsna tugevak. See on pigem terra kasuks praegult seis. Hetke seisuga on terroristideks terroristidele. See round siis kasuvad ainult. Aga ja enam mitte. Aga pomm on maas. Aga praegu seis on 2-1 ja 4-2. Ja neil on haavad pegast ja väga kallus gameplay fakesvägi ja hoaxi poolt, kes siis suutsid viimase vastase maha murda ilma mingisuguse suurema kaotuseta siis 8-1. Ja minu see ootus juba lõhenes põhimõtteliselt 8-7, ehk siis tuleb ma arvan ikka rohkem. Ma usun, et sinna 10-5 poole pigem. Ma loodan praegu 13-2. Praegu on 13-2, jah. 13-2 on muidu praegu kindlasti kella peal, aga ma nii väga palju kogu seda entusiasmi üles ei näita veel. Et ma siiski jääksin sinna 10-5, 11-4. Ja ma mõtlesin kõik 11-4. Kui nagu hästi läheb, et siis praegu see gameplay ja asjade kulgemine. CT Side on väga tugev meeskonnatöö, vähemalt minu silmis. Et hetkel üritatakse taaskord second midist asse pushida, kaks tükki neil midi jäänud, kuigi meie omad on peest vaadaku ka kaugele juba tulnud. Nad on juba puuriida ja poole banaanin jõudnud. Bottides praktiliselt rämbi terroristi. Ja pommikandja üks lasti maha, kuigi pommid korjati uuesti üles. Hetkel siis midist võeti järgmine pikk ja taaskord Mastasi Z-Z-Edi töö ei päästnud teda väga ja Hoax suutis lõpuks rõdult sneaki Babunisse või mis iganes ta nickname ka ei ole. Ja aga nüüd tuleb terratus paar kille. NMS-ile. Ja nüüd on kaks praegi. Ma hetkel jälgin Swampi, kes on pindis kiil, sellest on väga kasu, kuna Miracle tegi 1-0 oma kiire Z-Z-Ediga. Ja hetkeseisul tundub, et asi on väga ilus 9-2. Inferno, CT Sided.
Tundub, et svamp millegagi nõustus praegu, sest et ma nägin, et hiir käis üles alla väga kiirelt. Anyway, hetkel taaskord kaks B-sse kolm A-sse ja NMS juba eemaldati siis Fakeswagi poolt. Pomm üritab meid appi pussida, spotitakse aga... üli kiiresti, jääb sinna kinni. Ja return frag vastu. Ma ei jõua kommenteerida nii kiiresti. Ja siin läheb liiga kiiresti. Nad lihtsalt suruvad nii tugevalt. See on nagu warm up. See on nagu warm up juba. Reaalne mingi warm up, mingi reaalne mingi suuke metsad sa ära. Et mingi kannad kagudad seal ees, kurat see hakkab meilima juba vaidselt. Ma võtsin soundi peaaegu täielikult maha. Ma panin natuke seal. Seisuga siis 4A, 1B ja nad pushivad miidi. Nii kõvasti lihtsalt. Ja nad pushivad nii hardi, üks läheb sekundisse, kolm jäävad miidi kinni. Ja sekundis on kõradasse surutud. Sekundis on küll hoogs maha võetud, küll aga vastatakse enne messile samamoodi. Nad lähevad nii kiiresti. Nad ja suruvad lihtsalt. Praegu totaalselt enemi meeskonda nii kõvasti vastu maad, et Statics ise ka ei saa aru, mis neid tabanud on. EG veel üritab midagi parandada, eemaldades Mirakli. Ja granaadiga tehes siis päris tõsist kahju ja Fakes väägi maha saades. Hetkel on siis Anderson ja AK. Ja see võib olla... Anderson ja AK versus EG siis on veel jäänud õhku. 1 versus 1. Hetke seisuga siis terroristidel on eelis paarikümne elupunkti võrra. Ja kuna EG hetkel kämbib küll terro majas, üritab seal vaikselt segadusse CT-d ajada. Siis üritab siiski pommi juurde naasta. Aga Anderson ei... Anderson jäi ikka pommi juurde. Ma arvan, et ta on suuteline seda round ära ennast vaidma, sest 30 sekundit on kella peal ja ütleme... Jaa, kuulis. Ai! Võeti ära. Esimene pikema killstreiki tagasilöögi siis tõi terroristide win üks situatsioonis. Huvitav on see Andersonil on ainult 6 tonni. See on ja, ta on pidevalt granaate ostnud, ma olen märganud. Ta pidevalt on purchasinud kõiki granaate, täpselt nagu EG ja NMS näiteks praegu. Aga enamjalt tegelikult terve infragi lineup enamjalt ostab kõiki granaate. Nad kasutavad ka neid üsna asjalikult ära nagu näha, sellepärast, et kõik A-smogid näiteks on üsna päris hästi töödanud, samuti ka flashid. Siia vaani. Et hetke seisuga, kui ma jälgin Andersoni, nähes, et 3A push tuleb majast, kahest flashist kui kasu ei olnud, kuigi smoke teeb üsna korraliku katet talle, siis kaks tükki üritavad A-maja trepist sisse suruda samal ajal, kui üks siis boilerist üritab midagi edasi viia. Et Mirakli vaates siit peaks kohe saadutuma meie pilti enemi või kaks. Et kas nüüd tuleb siis boileri rush äkki? Enemi taandub küll vaikselt. Ja EG ning NMS on eemaldatud. Vastas üritab rahulikult banaani minna koos babuuni. Kuid need ootab ees ei keegi muu kui meie Fakeswag 420, kes hetkel siis otsustas enda nime eriti piikaks venitada ja name tagist loobuda, või tähendab siis meeskonna tagist loobuda. Ja enemy on spotted. Vastas küll eemaldas ta, kuid informatsioonist piisab, et see 4-2 situatsioon siis meie kasuks pöörata. Küll Babunisse vaatab ABP-ga selga, üritab situatsiooni toetada. Kuid ABP-ga laseb mööda, 7 sekundit on kellal. Ja kas Maslas teeb pländi? Ei, ta ei jõua selleni. 11-3. Ma olen meendunud, et päris tugeva takti ja gameplayga on nad siin ennast üles säänud. Kindlalt tuleb 11 või 12-3, sellepärast, et vastased on ökol. Peaaegu ökol. See tuleb päris kiire match, ma arvan. Jaa, siit tuleb kiire üle jooks. Aga Fakes väeg vist läägis korra. Päris huvitav, et pop flashid ja smugid on tulnud Mirakelilt. Ja on teine round. Jah, huvitavad pop flashid tõesti. Võib kõrva taha panna. Jah.
Aga see juba kvantmiidi vastas jälle said see 15 tera, tämmi. Mõnes 17 tera. Hetkeseisuga räägitakse mulle, et 28 vaatajat on meie streamiga joininud. Mul on väga hea meel, et just selline kamp inimesi vähemalt alguseks on tulnud tunnistama olemaks siis osaks sellest, selleks esimeseks tõestusmaterjalist sellest, et Infrag International meeskonna valik sai olema õige ja hetkel purustatakse Statics Team korralikult Infragi tugeva meeskonnatöö puhult. Hetkeseisuga siis Swamp, kes on küll meeskonna kapteniks, küll aga on scoreboardil veidi tahapoole jäänud, ei ole vist ennast väga esile toomas, kuna tundub, et kas tõesti viimasele raundile minnakse rahasummaga 11 100. Usso? Kas tõesti niimoodi? Või mul silmad praegu ei tahanud seda välja lugeda. Jälle üks. Siis väga elus viimane praegu 12 3. Jälle jälle ming. Ja ma arvan, et nüüd teise poole algus vist kas algab pausiga. Selles suhtes. Ei hakkagi. Tundub, et Fakeril on taaskord ühenduse probleemid, aga nagu näha, siis ta jõudis juba kiiret reconnectida. Fakeswag 420 Kings. Ah, Kingston HyperX õigas, sorry. Ta tundus seal scoreboardi või siin äärtel näitas natuke teistmoodi. Ühes on ka teisele poolajale. Siseneme siis 12-3 skooriga meie kasuks. Kas keegi aru, et comeback on tulekul? Miracle on siis ainus, kes on ostnud Smoky ja kaks Flashi. Swampil on siis koos Andersoni ja Hoaxi kastetud Armor. Ja Fakeswagil siis Smoky. Et hetkel tutub, et nad üritame siiski aastusida. Vaatame, kui tugev on siis Statics tiimi sete pool. Päris hästi läheb. Ja väga, oi, väga jõudrad One Bullid Babunisse poolt. Väga tugev gameplay, aga Swamp vastab päris tugevalt enne missi ja EG-le. Nii et hetkes ei sul Swamp on küll hädas, aga kes teab, ehk ta toob kasta nüüd tulest välja ja võibolla üks sellel viis korral... Klats. Klatsar kõik. Üks viis klats põhimõtteliselt. Ma peaksin talle võibolla tõesti minema ütlema klatsar kõik. Ei, tegelikult Keep It Serious märkas siis enemit... Oi, ühe eluga, okei. Ta on ühe eluga ja see ei ole hea märk. Ja ei saa. Kahjuks küll selle raundi kaotas, taaskord jälle pistol round on läinud, aga kes teab, võibolla suudavad nad taaskord ennast kokku võtta selle kahe. Ühe kahe kaotatud raundiga, nagu nad siin City Sideil päris tugevalt enne üles. Siis järgmise, et mängu lõpp saab tuua on. Mängu lõpp tegelikult ma ootaks natukene põnevamat sellist comebacki CTD poolt just praegu. Ebola, Nagol, Lesha. Keegi võiks mulle tõlkida seda hästi või inglise keelde, et ma oskaksin. Ebola. Ühesõnaga Ebolast ma saan aru, muud ma ei saa aru. Ebalo, see ei ole Ebola, see on Ebalo. Ebalo, okei, see on midagi venekeelset, nii et ma siiski kaldun arvama, et tegemist on venekeelset. Ei, ma pigem arvan, et mingi Ebola. Nii, Hauks on tulis, enne meeskutis kahjuks kaks tükki vastu, hetki seisul on mäng viigistatud 3-3. Ja Miracle kaotab pommi enne messile. See on nüüd väga halb märk, sellepärast, et taast pussi ei nõud... Ai, Swamp suudab päeval meedise piki teha, kuid Hoax kaotab enda elupunktid siis A rõdul võideldes. Hetke seisugab Swampi kellal... Proovib saveida vist. Swampi kellal hetkel 65 elupunkti ja Famas. Ja no armor. Ai. Aga ei onnistu. Ja kahjuks see kord ta siis siiski kastavid taskud tulest välja ei tulnud. Ja NMS tegi neljas eelmine raund. Ja NMS poolt siis väga tugev gameplay, et on väga hea näha. Ja on ta sekka. Swamp kurdab, et ta ei näe Infragi Twitchi kanalit praegu. Mingil põhjusel. Aga ei ole hullu, mehed peavad veel vaeva nägema, 12-5 kõik on veel võimalik. Ja nagu näha, siis Fakeswag on siiski otsustanud oma nametagi tagasi panna. Ja. Et siis siiski väga esinduslik välja näha. Jätke seisuga tundub, et kuidugi huvitav on vaadata, et meil osad mängijad mängivad pingiga 53, osad on 30, osad on 20. Kuigi! Nii palju Inteli ma võin teile öelda, et kaks mängijat Infrag eSportsist hetkel viibivad Itaalias ja mängivad hämmastavalt hea pingiga.
ja ma arvan, et Miracle oli üks ja Anderson oli vist teine, kes pidavad siis seal Itaalia kandis viibima hetkel. Kuid nagu näha, siis nende gameplayt väga ei mõjuta. Et hetke seisuga siis EG teeb taaskord väga tugevat laastustööd, kahjuks siis meie kahjuks. Aga jällegi famas. Mõnusa Z-Edi fragiga üritab midagi päästa 18 elupunktiga 25 sekundit kellal. Kaks meest on teda B-side sees ootamas. Ja ta ei märka neid. Ja Mastas siiski suutis ära spotida ennem, kui mingit suuremat kahju tegi. Ning 12.6 on nüüd küll siis veel infragi jaoks. Aga nüüd on ostuaeg. Aga lõpuks on aeg poodi minna. Lõpuks on aeg poodi minna. Shoppama. Suurem kahurivägi välja võtta. Aga huvitaval kombel... Ei, kustab. Ostu idei. Teeb ikka, jaa. Ja tundub, et seekord tuleb A-split. Ei. Kõigi limited grenades on. Limited grenades, aga ma arvan, et nad mõtlevad järgmise raundi peal juhul, kui peaks midagi halvasti minema. Et kuna nad siiti saidil väga pussisid, siis võibolla siinpool nad peaksid seda pussimistaktikat vähe rohkem tooma esile, kuna CT-d nagu näha hoiavad siin päris konkreetselt oma seisukohti tagasi ja nad ei ole üldse väga palju ennast üldse näiteks miidi näidanud. Nad hoiavad kõik A-saidi piires, kas teile ei ole see nii tundunud. Näiteks kolm CT-d, kes on A-s, nad ei ole ju väga miidi ennast ilmutanud. Ei. Ja return flag Miracle'i poolt. Return flag Mastasi poolt maha võetud fake swagile emaldati siis ka siis Miracle'i poolt Mastas tema laastustöö eest. Ja kas nad märkavad kolmeka tagant, kolmese tagant? Nad üritavad, ei, nad ei märka, aga info on kohal. Jaa, aga Miracle märkis. Ruins ka, aga ilus, kaks return fragi. Miracle fragi kärri. CT-st on üks tulemas, teine on suundumas banaani, kas nad suudavad nad ära spotida selleks ajaks, kui veel on aeg olukord päästa. Jaa, üks ruin, üks banaan. Ruins sai granaadi. Küll väga liiga ei teinud, 75 elupunktid on hetke seisuga. Pussib. Ja return fragi tälle. Jaa, tuli ära. Tagasi välja. Tulime tagasi 12.6. 13.6 ja Anderson päästab. Kastanid tulid tulest välja. Kastanid tulest väljas. Üsna... Jaa, ma vist ise sõnusin ära, mootasime sellist tasavägist mängu ja me vist saimegi selle. See ei ole veel tasavägine nii. Aga hetke seisuga sellist gameplayt näes on üsna mõnegi tugeva raundi juba tagasi meie vastu teinud ja nagu näha, aga Hoax on siis hetkel... Aga ilus. Fakeswagi turnfrag päästis olukorra ja Miracle'i teine pikk babuunisse puhul. Miracle üldse teeb päris ilusat mängu. Nagu ma mängu alguses rääkisin, Anderson ja Miracle on üsna tugeva gameplayga täna. Mitte, et ma teaksin, kuidas nad üldse nagu mängivad selles suhtes. Teistelt see minu jaoks päris hämmastav, et esimene mängija nii positiivse vastuväega. Neil tuli üks veel sisse, mis toimub. Ei, ta ei saa tulla, ma arvan. Ei, pointi selles, et ta kikitakse välja või on lihtsalt tegemist ESL administraatoriga, kes siis tuli midagi osaseoses serveritega siis mainima. Jaa, see võib kolm. Jaa, vaevalt, et Swamp hakkab keset roundi või rushimist siis nii-öelda kedagi kikkima. Aga praegu Andersoni ja Fakeswagi poolt ilus... Aga NMS proovib saveida. Tundub, et Fakeswag sai päris tigedaks selle peale ja soovib siiski tikkenus kipkimist. Hetkel ma nüüd ei saa aru, et väga suur segadus on. Ma usun, et Swamp ajab selle asja korda. Ja Fakeswagi poolt viilus lõpu frag NMS-i poole siis suunatud ja tikkenus vabandab ja lahkub serverist. Tundub, et ta kontaktis valesse serverisse. Swampi poolne enda mingisugune probleem. Ja serveri paroolid oli vist standardseks jäetud. Et siis see tõttu sai keegi suvaline lihtsalt joinida, kuna tegemist on ESL serveritega. Igatahes mäng jätkub 14.6 ja infragi poole on väike ja tugevalt paistmus samal ajal kui midis käib tõsine
tõsine võitlus siis esimese piki poole, et Velsil on 24 elupunkti ainult kellale jäänud ja Banaanis on neid hetkel 2, Asait hoiab siis 3 counter-terroristi samal ajal kui meid on sinna juba pussinud lausal 4. Ja mina usun, et kui aast võetakse 1-2 piki ära, ja tuligi juba. Ja nagu näha, Fakes vajagi Hawks teevad kolme. Sõnumisid ära juba. Jaa, tugevaa tuleb siit. Ja järgmine. Fakes vajag teeb hämmastavad tööd selle AK-aga. Ääre pealt oleks muidugi oma tulistanud. Ja Hawks on teist korda. Ja kui nad nüüd spotivad õigel ajal midi ära ja suudavad ka library poole vaadata või siis ütleme city side'i, siis on meil 15-6, ideaalne. Jah, 16-6 üle jaoks jälle. 16-6 tuleb. Ma usun ka. Tegelikult hetke ekonoomega peaksin mainima, et nad tema praegu emergency buy nagu siis enemy tiimi puhul. Ja juba nad soovivadki cool game, well played guys enemy tiimi poolt, siis ma usun, et nad on juba sisimas tegelikult tundmas, et nad on kaotada saanud, aga samas mitte kunagi ei tea. Aga mis juhtus? Miski pärast OTV server vahetus mappi meil. Aa, nad juba vist seda alla midagi sellist. Ma arvan, et võibolla... 16-6 jah. 16-6 siis tundub, et esimene mäpp meie kasuks, et... Noori kohe järgmised saab. Nagu OB-legi 16-6. 16-6. Täpselt. Täpselt match. Aga vot siia ma olen ma jõudnudki küsida, et kas on nagu jäid ühe matchi nagu best of one juurde või tundub, et jääb vist best of one, sellepärast et Miracle on disconnectinud game serverist ja kirjutab mulle Steam juba siin omapoolseid kommentaare, et Rage, jah. Sina kui COO Infrag eSportsil, kuidas sinule nende mängu võimelisus või suutlikkus siis välja paistis? Mida sina arvad nende lõptulemusest ja on sul võibolla mõni individuaalne mänge, kes sulle just eriti silma jäi? Need kaks esimest jäidki silmad see, kes oli 20 kabimast koor. Kõikidele vaatajatele, üks paus, segame siin korra vahele, et ärge kaduge mitte kusagile, sellepärast, et meil on head uudised. Tehakse sigareti paus paar minutit ja võetakse järgmine enemi ette, nii et ärge väga kaugele minge. Et väiksed kommentaarid siis eelneva Inferno 16-6 ülejooksu, seda võib ülejooksuks nimetada ütlema ausalt. Võib küll. 16-6 beatdowni. Siis ma isegi ei mäleta selle vastas võistkonna nime enam, kui ei jõus olla. Statics tiimist. Statics tiimi vastu 16-6. Ja hetkel nad üritavad, segavad mind. 5 minutine paus. User joined your channel. Selle jooksul me jõuame Swamp, yeah, we are listening. Yeah, we're gonna have a 5 minutes break. Yeah, smoking. Yeah, sorry. That was awesome. Okay. We are quite impressed on your gameplay and tactics, actually. You were really, really forcing the city side towards the terrorists. Yeah, we forced it a lot with the death rushes. Yeah, this was really, really hard because we were a lot of confusion because usually city sites are being held back, you know, you are holding more of the sites or in the house or our mentality your own positions, but something on your like end, this if enemy it's let's say weak on the T side, we prefer to push him to the limit because it's a psychical damage in my opinion. If you are pushing and continuously pushing and owning those rounds, the enemy is gonna camp, and we know actually the camping spots. Yeah, well, actually we were quite impressed in your gameplay and tactics in overall, and I think our viewers are quite pleased as well, because this is one hell of a rushy, but really good match against the Statics team. Where were they coming from anyway? Which country were they representing?
Yeah, thank you, mate. which country were they representing? Where were they from? Oh, I think they was from Germany or something like that. I don't remember. Okay. Okay. Well, anyway, everyone on the stream who are watching us right now, this is the team captain Swamp, and they're going to continue the game in about 5 minutes. So yeah, five or 10 minutes. Don't go far and stay with us. Yeah. Okay, I'm glad to hear that from you guys. And I'm gonna talk a little bit with my teammates to prepare some threats for the nuke. Second map really will gonna be nuke. We are really hyped to see nuke because we are also practicing nuke to the upcoming LAN event. I told you earlier last night. Yeah, I remember. And I guess I'll see you back in action in a few minutes if you're back on the break.